խնամեցիր եւ խնայեցիր, եւ ամէն իրիկուն հոս հաւաքուելու առանձնաշնորհը տուիր, ամէն օր մեզի տեսակ-տեսակ օրհնութիւններ, տեսակ-տեսակ լոյսեր եւ ճշմարտութիւններ բացատրեցիր, քեզի այս շնորհքներուն համար փառք կու տանք։ Հիմա, ով Տէր, ինչպէս երգեցինք, Քրիստոսի մէջ վերածնեցաւ, ինչպէս առջի օրերուն մէջ աղօթեցինք եւ այնպէս եղաւ, այս իրիկուն ալ կ'աղօթենք, որ Քրիստոս ինքզինքդ մեզի յայտնես, որպէսզի մենք քու լոյսիդ առջեւ մեր վիճակը տեսնենք, քու մեծութեանդ առջեւ մեր պզտիկութիւնը տեսնենք եւ քու սրբութեանդ առջեւ մեր պզտիկութիւնը տեսնենք, որ քու առջեւդ խոնարհինք, մաքրուինք եւ սրբուինք, եւ ասկէ վերջի մեր առնելիք քայլերը, ապրելիք կեանքը քու կամքիդ համեմատ, քու փառքիդ համար ապրինք։ Անոր համար խօսող ծառայիդ պէտք եղած պատգամը շնորհէ, ունկնդիրներուն հասկցողութիւն տուր, աշուղ մասնաւոր մեզ ամէն մէկուն օրհնէ եւ ժողովուրդին օրհնութիւն ըլլալու նպատակաւ մեզ այստեղէն արձակէ։ Քու փառքիդ համար ըլլայ։ Ամէն։ 10-րդ գլուխ եւ 5-րդ համարը, երէկուան համար, Աստուծոյ շնորհքով լսեցին, թէ այս համարով մենք ինչ ըսել ուզեցինք, եւ ասոր նման ուրիշ համար մըն ալ բերինք, Սաղմոսերգուէն 139-րդ համարին 23-րդ, գլուխին 23-րդ համարն ալ։ Փորձէ զիս, ով Աստուած, քննէ զիս, տես, նայէ թէ արդեօք չար ճամբուն մէջն եմ, զիս դէպի յաւիտենական կեանքի առաջնորդէ։ Երէկ իրիկուն Աստուծոյ շնորհքով մենք մենք մեզի քննութեան ենթարկեցինք սա 9-10 ճշմարտութիւններու առջեւ, թէ հաւատքին մէջ ենք, առաջին գաղափարը այս է, արդեօք մեր ճամբաները շտակ է, մեր հաւատքը իսկապէս մեզի փրկած է, որ հաւատքը փրկութիւն կը գործէ, մենք փրկուած ենք, վերստին ծնանդ Աստուծոյ եղած ենք։ Փորձեցէք ձեր անձերը, ուրիշի եղած է կամ եղած չէ, ասոնք խնդիր չեն մեզի համար հիմա։ Մենք եղած ենք, մենք հիմա Աբբա Հայր ըսելով կրնանք կոչել մեր երկնաւոր Հայրը։ Երէկ իրիկունէն նորէն կը խօսիմ, այն ալ այս է, մեր կեանքերուն մէջը փոփոխութիւններ եղած են, թէ ոչ, ասկէ դարեր առաջ մէկ անգամ փոփոխութիւն եղաւ, անոր վրայ կեցած ենք, մեր կեանքերուն մէջը, մեր նուիրման քայլերուն մէջը, մեր սրբութեան կեանքին մէջը, մեր կեանքերուն մէջ փոփոխութիւններ եղած են մը, երէկ իրիկուն երկար բացատրեցի, մեր գիտութիւններուն մէջը, ճշմարտութիւններ գիտնալու, հասկնալու մէջ փոփոխութիւններ եղած են մեր կեանքին մէջ, աղօթքի կեանքերնիս փոխուած է մը, աւելի ընդարձակ կերպով, աւելի շատ աղօթքի ժամանակ կու տանք եւ մեր աղօթքներուն պատասխան առած ենք եւ կ'առնենք։ Քննեցէք ձեր անձերն այլ, ձեր աղօթքի կեանքը ինչպէս է։ Քննեցէք ձեր աւետարանչական գործը, աւետարանը կը քարոզենք եւ հոգիներու փրկութեան միջոց կ'ըլլանք, մեր բոլոր կեանքին մէջ մէկ հոգիին պատճառ եղած ենք մը, որ անիկա մեր միջոցաւ փրկուած է։ Քննեցէք ձեր անձերը, նայեցէք թէ այս տարի քանի հոգիներուն փրկութեան միջոց եղար դուն, այս բաներով մենք պիտի քննուինք։ Քննեցէք ձեր նիւթականը, թէ տասնորդ տուած ենք, հաւատարիմ եղած ենք մենք Աստուծոյ։ Քննեցէք ձեր անձերը, թէ ձեր ընտանիքները ինչ վիճակի մէջ են, ձեր ընտանիքին անդամները փրկուած են, անոնք Տէրոջը վախով կը մեծնան, կ'ապրին, քննեցէք ձեր անձերը, որովհետեւ անոնց համար հաշիւ պիտի տանք։ Քննեցէք ձեր եկեղեցիները, թէ ձեր եկեղեցիները ինչ վիճակի մէջ են, ուրկից սկսանք, հիմա ուր հասանք, ուր պիտի երթանք, ինչ պիտի ըլլայ մեր եկեղեցիներուն վիճակը, քննեցէք ձեր եկեղեցիները, ամէն մարդ եկեղեցին մէջ բաժին ունի, ինչպէս մարմին մը շատ մը անդամներէ կը բաղկանայ, ամէն անդամ մարմնի մէջ իր բաժին ունի, եթէ անդամ մը չի շարժիր, ամբողջ մարմինը կը կծկէ, այդպէս ալ եկեղեցի մէջ ամէն անդամ, ամէն անհատ իր տեղ ունի, եթէ իր տեղին մէջը շտակ դիրքին մէջ չէ, անիկա եկեղեցիին վնաս կը հասցնէ։ Քննեցէք ձեր եկեղեցիները, արդեօք դուք շտակ դիրքին մէջն էք։ Ուրիշին յանցանք նետել շատ դիւրին է, սակայն դուք ալ ձեր անձերը քննեցէք թէ դուք շտակ դիրքի մէջ էք։ Քննեցէք ձեր անձերը թէ արդեօք Յիսուս կու գայ, երբ որ Յիսուս գայ, մենք անոր առջեւ ելլելու պատրաստ ենք ամէն րոպէ, քննեցէք ձեր անձերը։ Ժամանակին Զուիցերիոյ մէջ Լեման լիճին քովը շատ գեղեցիկ վիլլան կար թուրիստներուն օֆիսին քով։ Օր մը ճամբորդ մը այս վիլլային գեղեցկութենէն տարուած, հետաքրքրուելով վիլլային դուռը կը զարնէ։ Երբ լայն դուռը կը զարնուի, պարտիզպանը դուռը կը բանայ։ Երբ որ մարդը ներս կը մտնէ, կը հարցնէ թէ տէրը հո՞ս է, այս վիլլային տէրը հո՞ս է։ Մարդը կ'ըսէ՝ ոչ, որչափ ատեն ի վեր բաժնուած է այստեղէն, 23 տարիներ ի վեր վիլլային տէրը հոս չէ, այստեղէն գացած է։ Այս 23 տարուան մէջ քանի՞ անգամ եկաւ այցելեց իր վիլլան, իր շէնքը, իր պարտէզը, ըսաւ որ միայն երկու անգամ։ Վերջին անգամ քանի՞ եղաւ, 14 տարի եղաւ, անկէ վերջը տակաւին տանտէր եկած չէ։ Եւ այս թուրիստը պարտիզպանին ըսաւ. «Ապրիս, հաւատարիմ ծառայ, կարծես թէ տէրդ վաղը պիտի գայ, այդչափ որ այս պարտէզը խնամած ես, այդչափ գեղեցիկ ծաղիկներ մէջտեղ բերած ես, խորհելով որ վաղը տէրդ պիտի գայ»։ «Ոչ, ոչ», ըսաւ պարտիզպանը, «ոչ թէ վաղը տէրս պիտի գայ, անոր համար այդպէս կը պատրաստեմ այս պարտէզը, կը խորհիմ որ հիմա տէրս կու գայ, անոր համար այս պարտէզս այսպէս ամէն րոպէ կը պատրաստեմ»։ Քննեցէք ձեր անձերը թէ ամէն րոպէ, ամէն ժամ դուք պատրաստ էք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը դիմաւորելու, որովհետեւ մենք դէպքի մը առջեւ ենք, իրականութիւնը այս է, որ ամէն օր փող կրնայ հնչուիլ, ամէն օր մենք անոր առջեւ կրնանք կերտել խումբովին, կամ ալ եթէ անիկա պիտի ուշանայ, ամէն րոպէ մենք անոր առջեւ կրնանք կերտել անհատ անհատ, այսինքն մեռնելով։ Ուրեմն քննեցէք ձեր անձերը թէ երբ որ Տէրը ձեզ կը կանչէ, անոր առջեւ ելլելու պատրաստ էք։ Այս բաներով երէկ իրիկուն մեր անձերը քննելու տուինք եւ աղօթեցինք որ ո՛վ Տէր, դուն մեզ քննէ, նայէ թէ արդեօք չար ճամբուն մէջն եմ, այսպէս ժողովը վերջացուցինք։ Այս իրիկուն անոր շարունակութիւնը կ'ընեմ։ Ասոր պատճառը այս է, որ մեզի այդչափ կենսական, այդչափ կարեւոր նիւթ մըն է ասիկա, որ ինչչափ խօսիմ նէ, ասկէ կարեւոր բան մը չեմ կրնար գտնել այս օրերուն ըսելու, խօսելու համար, մանաւանդ որ մենք հիմա տարիին վերջին օրերուն հասած ենք։ Ամէն հաստատութիւններ ամբողջ երկիրներու մէջը քննութեան ետեւէ են, իրենց գործերը կը քննեն, իրենց հաշիւները կը քննեն թէ արդեօք շտապ դիրքի մէջ է, ինչ շահեցաւ, ինչ վնաս ըրաւ, ուրեմն մենք ալ մեր կեանքերը քննենք, սիրելի բարեկամներ, նոր տարի չեկաւ, որ երեք օրէն վերջին նոր տարի պիտի գայ, տարին մեզի բան մը չի պիտի բերէ, եթէ մենք տարիին համեմատ կեանք մը չունինք, այսինքն եթէ մենք նորացած չենք, եթէ մենք մեր հաշիւները գոցած չենք, եթէ մենք տակաւին հին մարդ ենք, եթէ տակաւին հին ողորմութիւններ, հին թշնամութիւններ, հին ահեր, հին աղաղակներ, հին դառնութիւններ, հին մեղքեր, հին տեսակ տեսակ սխալներ, չխոստովանած մեղքեր, եթէ մեր մէջ կան, այսպէս տարի պիտի դիմաւորենք, ասիկա արժէք մը չի ներկայացներ, տարին օրհնութիւն պիտի բերէ, անէծք պիտի բերէ, ասոնք խնդիր չեն մեզի համար։ Սա մենք ինչպէս պիտի դիմաւորենք տարին, ամէն օր ինչպէս Աստուծոյ առջեւ պատրաստ պիտի ըլլանք, ասիկա է կարեւորը։ Ուրեմն քննեցէք ձեր անձերը, թէ արդեօք չար ճամբուն մէջ էք, թէ ոչ շտապ ճամբուն մէջ, ամէն մարդ իր անձին համար Աստուծոյ հաշիւ պիտի տայ, հետեւաբար մենք մեր անձերը քննենք, Աստուծոյ հաշիւ տալու համար ամէն րոպէ պատրաստ գտնուինք։ Հիմա քննութեան համար այս 9-10 կտոր բաներ յիշեցի, սակայն ինչպէ՞ս պիտի քննենք մեր անձերը, որպէսզի աղէկ է կամ գէշ է, տկար է կամ զօրաւոր է, հիւանդ ենք կամ առողջ ենք, մաքուր ենք կամ աղտոտ ենք, աստուածահաճելի ենք կամ տհաճ ենք, ինչպէ՞ս պիտի քննենք, որ մենք այս բաները հասկնանք։ Հիմա եթէ ինձմէ սկսեալ ամէնուս ալ հարցնեն ինչպէս ես, փառք Աստուծոյ, լաւ եմ ըսէ եւ խնդիրը կը վերջացնենք։ Սակայն ո՞վ մեզի ուղղութիւն պիտի տայ, ո՞վ մեզի շտապ ճամբուն մէջ պիտի առաջնորդէ, ո՞վ շտապ կշիռք պիտի դնէ թէ այս կշիռքին համեմատ պիտի կշռուիք եւ այս չափին համեմատ պիտի չափուիք, ի՞նչ է մեր չափը, ի՞նչ է մեր սահմանը, որուն համեմատ մենք պիտի չափուինք եւ որուն համեմատ մենք Աստուծոյ հաշիւ պիտի տանք, սիրելի բարեկամներ։ Շատ կը ցաւիմ ըսել որ մեր ամէն մէկը իրեն համար կանգուն ունի, մեր ամէն մէկը իրեն համար քիլօ ունի, իր քիլոյով ինքզինքը կը կշռէ, իր մեթրով ալ ինքզինքը կը չափէ եւ կ'ըսէ որ ես շատ լաւ եմ։ Իր աչքով ընտիր է, իր աչքով շատ լաւ է, ինքզինքը այդպէս կը տեսնէ, աւելի գէշ բան մը։ Մենք շատ դժբախտ մարդիկ ենք, ոչ թէ միայն մեր անձով ալ, հապա մեզմէ տկարներով բաղդատելով, մեր շուրջինները նայելով, մեր տնեցիները, մեր եկեղեցի անդամները եւ մեր բարեկամները, մեր պարագաները, հաւատացեալ կարծուած շատ մը անձնաւորութիւններ ուրիշները կը բաղդատինք եւ այն ատեն քիչ մըն ալ հպարտութիւնով կ'ըսենք, մեծ, ես անոնցմէ ալ լաւ եմ, որովհետեւ կը տեսնեմ անոնց կեանքը, ես անոնցմէ բարի եմ, մենք մեզի արդար կը տեսնենք, անոր համար ալ չենք փրկուիր։ Ուրեմն ի՞նչ է չափանիշի քննութեան համար։ Առաջին եւ գեղեցիկ գաղափար այս է։ Քննութեան համար, սիրելի բարեկամ, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ մարդ ինքզինքը պիտի քննէ, առաջին գեղեցիկ գաղափարը այս է։ Քննութիւնները փողոց չըլլար, ոչ մէկ քննութիւն, ոչ դպրոցի քննութիւն, ոչ դատաւորներուն քննութիւնները, որ մարդ կը քննեն, ոչ ալ բժիշկներուն քննութիւնները, փողոց, հրապարակային չըլլար քննութիւնները, քննութիւնները ներքին սենեակները մէջ կ'ըլլան։ Աստուծոյ քննութիւնն ալ այսպէս է, մեր ամէն մէկը իրեն ներքին սենեակին մէջ պիտի քաշուինք Աստուծոյ առջեւ, Աստուած եւ ես, դուռը պիտի գոցեմ, սիրտիս դուռն ալ պիտի գոցեմ, ամէն բանին Աստուծոյ առջեւ, Աստուծոյ ներկայութեան, անոր լոյսին մէջ ես ինքզինքս պիտի քննեմ, թէ արդեօք Աստուծոյ լոյսին առջեւ ինչպէս եմ։ Եսայի դիւանագէտ մարդ մըն էր, մեծ մարդ մըն էր, գիտուն մարդ մըն էր, սակայն երբ որ Աստուծոյ ներկայութեան եկաւ տաճար, երբ որ զԱստուած տեսաւ, իր պիղծաշուրթն ըլլալը, պիղծաշուրթն ժողովուրդին մէջ ապրելը այն ատեն տեսաւ։ Յովբ նահապետին երկար բարակ բացատրեցին, որ դուն մեղք գործեցիր եւ այլն, թէպէտ շատ արդար չէր անոնց ըսածները, սակայն Յովբ ոչ մեղք չընդունեց, մինչեւ 42 գլուխներ, առարկութիւններ, վիճաբանութիւններ, Յովբ եւ ընկերները, սակայն երբ որ Աստուած Յովբին խօսեցաւ, Աստուած Յովբին յայտնուեցաւ, այն ատեն Յովբ 6-րդ համարի մէջ 42, այն ատեն ըսաւ. «Մինչեւ հիմա քու մասիդ ես ականջներով լսած էի, թէ Աստուած մը կայ եղեր, սակայն հիմա աչքերովս քեզ կը տեսնեմ, անոր համար ես ինքս կը գանիմ, թրքերէն kendimden ikrar ederim, ես ինքս կը գանիմ, եւ հողի եւ մոխիրի վրայ կ'ապաշխարեմ, բերանս կը գոցեմ, անգամ մըն ալ չխօսելու պայմանաւ, ով Տէր, դուն խօսիր, ես քու առջեւդ խօսելու արժանիք մը չունիմ»։ Այս կերպով Յովբ նահապետը, արդար Յովբ, Աստուծմէ վախցող Յովբ, չարէն հեռացող Յովբ, վկայուած Յովբ, սակայն ապաշխարութեան կարօտ, մեղաւոր Յովբ, եւ Աստուծոյ առջեւ երբ որ եկաւ, ինքզինքը տեսաւ։ Աբրահամ պապա աննման հաւատքի հայրը, սակայն երբ որ Սոդոմի ժամանակ Աստուծոյ հետ կը խօսէր, եւ խօսէր 18-27-էն կը խօսիմ, խօսելու ժամանակ կ'ըսէ. «Ահա ես քու առջեւդ հող եւ մոխիր եմ»։ Ուրիշին առջեւ Աբրահամ պապա ամենամեծ երեւելի հաւատացեալ, սակայն Աստուծոյ առջեւ հող եւ մոխիր եմ։ Պետրոս ասանկ փորձառութիւն ունեցաւ, երբ որ ձուկեր որսաց Յիսուս, ընտա շատ ձուկեր, այն ատեն ըսաւ ոտքերին իյնալով. «Տէր, ես մեղաւոր եմ, ինձմէ քաշուիր, արժանի չեմ որ դու իմ նաւակիս մէջ գտնուիս»։ Ինքզինքը այսպէս զգաց, երբ որ մեր Սաւուղ, այսինքն Պօղոս առաքեալը, հպարտ երիտասարդ եւ փիլիսոփան, եւ Դամասկոս կու գար քրիստոնեաներ ջարդարելու, ջարդելու, երբ որ երկնքէն լոյսը փայլեց, եւ երբ լոյսին մէջէն Յիսուս խօսաւ. «Ով Սաւուղ, Սաւուղ, ինչո՞ւ զիս կը հալածես»։ Այն ատեն գետին ինկաւ եւ սիրտին նուարդէն գետին ինկաւ, եւ տեսաւ. «Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ, քանի որ ես եզ եմ եղեր, խթանիկից տարել քեզ դժուար է»։ Ըսել է, որ դուն եզ մըն ես, ըսել է, դուն եզ մըն ես, իմ ձեռքիս մէջ խթան կայ, մեսես կայ, երբ որ ինծի դէմ կիս կը տանես, այս խթանը քեզի կը վիրաւորէ, խելքդ գլուխդ հաւաքէ։ Երբ որ անիկա ընդունեց որ Յիսուս է իր առջեւինը, եւ ինք եզ է անոր առջեւ, ծունկի գալով աղօթեց, այս կերպով Սաւուղ փրկուեցաւ եւ փոխուեցաւ։ Անոր համար, սիրելի բարեկամներ, ժամանակ չունիմ այս ցանկը երկնցնելու, Յովհաննէս առաքեալի պէս անձնաւորութիւն մը, Պատմոս կղզին մէջ, երբ որ Յիսուս յայտնութիւնով իրեն յայտնուեցաւ, Յիսուսին երեւոյթը տեսնելով, անոր ոտքերուն առջեւ մեռելը պէս ինկաւ։ շտակ է, որ մեր անցեալի սուրբերը, վաղեմի սուրբերը, նարեկացիներ, շնորհալիներ, նմանը անձնաւորութիւններ, երբ որ իրենց վայ կը կարդան, իրենց մեղաւոր ըլլալը շատ կը խօսին, շատ կը խոստովանին, անոնք պէտք չէ խորհինք, որ շատ մեղաւոր էին, անոր համար այդպէս են։ Ոչ, Աստուծոյ այդչափ մօտ գացին անոնք, որ Աստուծոյ լոյսին առջեւ իրենց թերութիւնները, իրենց լեքէները, իրենց բիծերը, իրենց արատները տեսնելով, այդպէս խոստովանեցան Օգոստինոսներ, Նարեկացիներ, ուրիշ շատեր։ Մենք հիմա չենք խոստովանիր, մենք շատ արդար ենք, շատ սուրբ ենք, հաւատացեալներուն համար ալ կը խօսիմ, շատ մեծ ենք, որովհետեւ Աստուծմէ շատ հեռու ենք։ Լոյսէն հեռու ապրողները իրենց շուքերը շատ մեծ կը տեսնեն, լոյսին մօտ եղողները շուք չեն ունենար, այդչափ որ կը պզտիկնան։ Աստուծոյ մօտ եղողները անպայման Աստուծոյ ներկայութեան մէջ իրենց շատ մը թերութիւնները կը տեսնեն։ Հիմա այս սրահին մէջը փոշի կայ կամ չկայ, իմ աչքս չի տեսներ։ Իմ իսկ ներելի է, արդէն չի տեսներ։ Ձեր երեսի վրայ շնորհքով չեմ տեսներ, ձգէ անիկա։ Սակայն ձեր ամենէն զօրաւորին աչքը նորէն այս սրահին մէջ հիմա փոշի կայ կամ չկայ չի տեսներ։ Սակայն երբ որ առաւօտը արեգակը պայլի, իր ճառագայթները, պատուհանները ներս խուժէ, այն ատեն ամբողջ այս սրահին մէջ որչափ փոշի կայ, արեւին ճառագայթներուն լոյսին մէջ կ'երեւնան։ Այսպէս ալ, բարեկամներ, մենք մեր անձերը քննելու ենք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Ինծի ծանօթ տիկին մը, որ Ամերիկա պիտի երթար, անունը ըսեմ պիտի նեղուի, տղաս իրեն ըսաւ, որ դուն, ըսաւ, X-ray պիտի քննուիս, ըսաւ, սա ինչ տեղը անունն ալ իրեն ըսեր է։ Անիկա ըսաւ, ոչ, ըսաւ, չեմ քննուիր, որովհետեւ կարելի է յայտնի բան մը ըլլայ, Ամերիկայէն կ'արգիլեն զիս, հետեւաբար չպիտի քննուիմ։ Արդիւնքը ի՞նչ եղաւ, կը խորհիք այս քիչ չքննելուն արդիւնքը։ Արդիւնքը այն եղաւ, որ առանց քննուելու գնաց։ Եւ երթալուն պէս հիւանդութիւնը զարգացաւ, զօրացաւ եւ քենսըր է եղեր, սարսափելի տառապանքներ, մեծ գումարներ հիւանդանոցներ մէջ, վերջապէս մեռաւ։ Հոս աւելի լաւ չէ՞ր որ քննուէր, իր ներքին հիւանդութիւնները երեւան գալ, հոս եթէ ճար մը կար, ճար թող ըլլար, եթէ ճար չկար, գոնէ աժան երկրի մէջ իր զաւակին ալ այդչափ նեղութիւն պիտի չտար։ Ներքին խնդիրները, ներքին սենեակներու մէջը, մենք ճառագայթներուն լոյսին մէջ, թէ ճառագայթներուն լոյսին մէջն է որ մեր ամբողջ խոր տեղերը, ներքին մասերը պիտի քննուին։ Իմ երիկամունքիս մէջ քար կայ եղեր, շնորհքով չգիտցանք, մինչեւ որ հայելի, կ'ըսէք դուք, X-ray-ով չքննուեցայ։ Երբ որ քննուեցայ, երկու հատ խոշոր ժայռ կայ, ըսաւ բժիշկը։ Բարեկամներս, այս մեր սխալները, մեր ներքին հիւանդութիւնները ներքին սենեակին մէջ միայն Աստուծոյ առջեւ յայտնի կ'ըլլայ։ Անգամ մը Հարաւի մէջ դոկտոր Ալթունեանին կին մը ղրկեր է եպիսկոպոսի ձեռքի թուղթ տալով, որպէսզի սիրտը քննուի, աղքատ է ըսելով։ Այս տիկինը կու գայ, դոկտորին թուղթը կը ցցնէ, դոկտորը շատ լաւ կ'ըսէ Ալթունեանը եւ կը քննէ։ Քննելէն վերջը կ'ըսէ որ տիկին, հայելիով ալ պիտի քննուիս դուն, X-ray-ով։ Երբ որ X-ray լոյսին առջեւ կու գայ, տիկինի անտեղեակ խնդիրներուն, մէյմին այս որ մէջքը կամար մը կայ եղեր, մէջը 30 հատ կարմիր ոսկիներ։ Եւ դոկտորը ասիկա կը տեսնէ, քննութենէն վերջը դոկտորը կ'ըսէ, կինիկ, իմ պիտի տաս, կ'ըսէ, մէկ ոսկի է, սակայն դուն քանի որ խաբեբայութիւն ըրիր, եպիսկոպոսն ալ խաբեցիր, զիս ալ խաբեցիր, դրամ չունիս ըսելով, երկու հատ կարմիր ոսկի պիտի տաս ինծի ըսաւ։ Ո՞ւր է դրամը, դրամը ես տեսայ կամարի մէջն է ըսաւ։ Լմնցաւ, հայելին մէջտեղ հանեց կինին խաբեբայութիւնը։ Հետեւաբար, բարեկամներս, մենք թէ ճառագայթ Քրիստոսի ներկայութեան մէջ ուրիշներուն հետ չպիտի բաղդատուինք, հոն պիտի տեսնենք մեր մեղքերը եւ հոն ալ թողութիւն կ'առնենք, հոն ալ պիտի շտկուինք, մեր դարմանը միայն այնտեղէն կու գայ, ուրիշ տեղէն մեզի դարման մը չի գար։ Երկրորդ քննութեան համար մեր չափանիշը այն ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի նկարագիրը, Տէր Յիսուս Քրիստոսի կեանքն է։ Մենք անով պիտի բաղդատուինք։ Շտակ քիլոն պէլէտիէին քիլոն է, շտակ մեթրը պէլէտիէին մեթրն է, որ երբեմն ամբողջ վաճառականները եւ բոլոր պահպանները վայելենք, մեզի համար լաւ կրնայ երեւնալ, սակայն պէլէտիէին, քաղաքապետարանին մեթրը եւ քիլոն է որ մէջտեղ պիտի առնէ, ուրեմն անիկա Տէր Յիսուս Քրիստոսն է։ Մենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի կեանքը ունինք, Աւետարան մէջ գրուած է, մանաւանդ Յիսուս ըսաւ, Յովհաննէս 13-րդ գլուխ, 15-րդ համարին մէջ, ես թէ վարդապետն ըլլալով ձեր ոտքերը լուացի, պէտք է որ դուք ալ իրար ոտքերը լուաք, ահաւասիկ ես ձեզի օրինակ ձգեցի, խոնարհութեան, մաքրութեան, եղբայրսիրութեան համար, ուրեմն դուք ալ պէտք է որ այսպէս խոնարհիք, այսպէս իրար ոտքերը լուանալ չափ իրարու ոտքը իյնաք, ուրեմն Քրիստոս մեր օրինակն է, անոր մասին ժամերով կրնամ խօսիլ, հիմա ժամանակ չունինք, այս իրիկուն իբր թէ կարճ պիտի խօսիմ, ձեզի քիչ մըն ալ վարժութիւն պիտի տամ։ Հետեւաբար մենք Քրիստոսի հետ պիտի բաղդատինք եւ Քրիստոսի կեանքով, անոր նկարագիրով, անոր բնութիւնով, անոր թապիաթներով պիտի բաղդատինք, անիկա ինչպէս մեզ սիրեց, մեզ սիրելու համար ինչպէս աստուածային փառքը զոհեց, մեզ սիրելու համար ինչպէս իր կեանքը տուաւ, ինչ չարչարանքներուն համբերեց, ինչ խաչ, ինչ նեղութիւն, ինչ տառապանք, ինչ արիւն քրտինք թափեց մեր փրկութեան համար։ Ուրեմն Քրիստոս Աստուած մը ըլլալով եթէ մեզի համար մարդացաւ, Աստուած մը ըլլալով եթէ մեզի համար մեղք սեպուեցաւ, որպէսզի մենք Աստուծոյ արդարներ ըլլանք, մեզի համար անէծք սեպուեցաւ, որպէսզի մենք Աստուծոյ սրբեր ըլլանք, հապա մեր կեանքերը ո՞ւր են, ով հպարտացած հաւատացեալներ, խոնարհինք Աստուծոյ առջեւ, Քրիստոսի հետ բաղդատելով, անոր զոհողութեան մէջը անձնասէր ըլլալնիս, անոր սիրոյն մէջը տակաւին ատելի, ատող բնութիւններնիս, անոր ծառայութեան մէջը բարձրամտութիւննիս եւ անոր համբերութեան մէջը դիւրագրգիռ ըլլալնիս, անոր խոնարհութեան առջեւ հպարտ ըլլալնիս, անոր հեզութեան առջեւը կարծր ըլլալնիս, այն ատեն պիտի տեսնենք որ մենք որչափ հեռու ենք Քրիստոսի նկարագիրէն, բաղդատեցէք եւ քննեցէք Քրիստոսի հետ, պիտի տեսնէք որ որչափ թերութիւններ ունինք։ Երրորդ, քննելու համար գեղեցիկ չափանիշ, այն ալ Աւետարան է։ Աստուծոյ խօսքը մեզի տրուած է, որպէսզի անոր համեմատ մենք ապրինք։ Ձգենք Աւետարան ամբողջ մասերը, միայն առաքելոց նամակները, միայն Պօղոս առաքեալի թուղթեր առնենք, անոր հետ քննուինք, ինչ բարձր գաղափարներ, ինչ վեհ ճշմարտութիւններ այն գրութիւններ մէջ, որ եկեղեցին կանոն տրուած է, այն գրութիւնները, անոնց հետ եթէ բաղդատինք, մենք ո՞ւր կը մնանք, սիրելի բարեկամներս, կամ աւելի պարզ խօսիմ, որովհետեւ սա շատ բարձր բան է, աւելի պարզ խօսիմ ձեզի, աւելի պարզ այն է, որ բոլոր մարգարէներ, բոլոր օրէնքը մէկ խօսքի մէջ կը կայանայ, ինչ կ'ուզէք որ մարդիկ ձեզի ընեն, պատասխան, դուք ալ անոնց այնպէս ըրէք։ Այս է խօսքի կանոնը։ Այս կանոնին համար բաղդատենք, մեր անձերը քննենք։ Ես կ'ուզեմ որ խօսքի մէջ չելիք, ամէն մարդ ինձ սիրէ, ուրեմն ես ալ ամէնը սիրելու եմ։ Ես կ'ուզեմ որ ամէն մարդ իմ թերութիւններս համբերող ըլլայ, ուրեմն ես ալ համբերող ըլլալու եմ։ Ես կ'ուզեմ որ ամէն մարդ գովէ զիս, ուրեմն ես ալ ուրիշները գովելու եմ։ Այ ես այս հոգիով շարունակեցէք։ Ես կ'ուզեմ որ ամէն մարդ ինձ ծառայէ, ես ալ ուրիշներուն ծառայելու եմ։ Ես կ'ուզեմ որ ամէն մարդ ինձ օգնէ, ես ալ պէտք է ուրիշներուն օգնեմ։ Հետեւաբար այս կանոնը կը բաւէ, ոսկէ կանոնին հետ պիտի բաղդատինք, ոչ թէ ուրիշին խօսքերով, այլ ոսկի կանոնին հետ բաղդատելով, մենք մեր անձերը պիտի քննենք այս իրիկուն, թէ որչափ ոսկի կանոնէն դուրս ենք, հեռու ապրինք մենք, ամէն մարդ իր անձը թող քննէ։ Չորրորդ, մենք մեր անձերը պիտի քննենք, այն ալ լուսաւորուած խղճմտանքով։ Խղճմտանք ըսեմ, 14 տեսակ կայ, ամէն խղճմտանքին չեմ հաւատար։ Չեմ վստահեր, խօսքին բացը ձեզի խօսիմ, լուսաւորուած խղճմտանք, այսինքն Սուրբ Հոգիով լուսաւորուած խղճմտանքով, մաքուր, սուրբ, անաչառ, ուղղակի քննուելու հոգիով պիտի քննենք մեր անձերը, թէ մեր խիղճերը ինչպէս են, ինչ կ'ըսէ մեր խիղճերը մեր կեանքին համար։ Քիչ առաջ Առաջին Յովհաննէս 3-րդ գլուխ, 19-րդ համարէն մինչեւ 23-րդ համարին մէջ կարդացինք, այն ատեն կ'ըսէ որ, ով սիրելիներ, եթէ մեր խիղճերը մեզի կը յանդիմանեն, Աստուած մեր սիրտերէն, խիղճերէն մեծ է։ Եթէ տակաւին մարդկային սիրտը քեզ կը յանդիմանէ, քու սխալիս համար, հապա Աստուծոյ սիրտը, Աստուծոյ մեծութիւնը ականատես աչքերին չէր տեսնեն, որչափ աւելի քեզ կը յանդիմանէ քու մեղքերուդ համար։ Ուրեմն մարդկային սիրտը, լուսաւորուած խիղճը, այն լոյսով մենք մեր անձերը պիտի քննենք, ուրիշները բաղդատելով չէ, ատիկա շատ կարեւոր բան է, մենք մեզի հետ, մեր անձին հետ պիտի քննենք, թէ այս ինչ բան ինծի կը վայելէր մը, շտակ եղա՞ւ մը այս ըրածս, իբր քրիստոնեայ շտակ էր ինծի, իբր պատուելի աղուոր ըրի, իբր անդամ շտակ է, իբր երէց այսպէս ընելս լաւ էր, իբր աւետարանիչ ինծի կը վայելէր այս բանը, ես իմ խիղճովս ինքզինքս պիտի քննեմ, բարեկամ, լուսաւորուած խիղճով։ Այն ատեն պիտի տեսնենք, թէ մեզի անվայել շատ մը բաներ լոյսի պիտի գան, մենք անպէտք, անվայել բաներ մեր կողմը պիտի ձգենք, անոնց համար պիտի ապաշխարենք եւ Աստուծոյ առջեւ մաքուր խիղճ պիտի ունենանք, այն ատեն կ'ըսէ, երբ որ համարձակութիւն ունենաք մաքուր խիղճով, ինչ որ կ'ուզէք, Աստուծմէ կրնաք առնել, որովհետեւ ձեր խիղճերը ձեզի չեն յանդիմաներ, մաքուր սիրտով Աստուծոյ կը մօտենաք, Աստուած ալ ձեր խնդրուածները ձեզի կը շնորհէ։ Խոստումնուց խնդիր մըն ալ կը շօշափուի հիմա, ըսել թէ մեր աղօթքները չեն լսուիր, ըսել է թէ Աստուած մեր աղօթքներուն պատասխան չի տար, որովհետեւ մեր խիղճերը մաքուր չեն տակաւին մեր լոյսով մինչեւ իսկ։ Ուրեմն Աստուած, որ մեր սիրտերէն մեծ է, ինչպէս մեր աղօթքները պիտի լսէ, այդչափ ճշմարտութիւններ բացատրելէն վերջը, մեր խիղճերը մեզ յանդիմանելէն վերջը, կինիկս ցաւցուցի, զաւակներս վշտացուցի եւ անդամներս ցաւցուցի, եկեղեցիս վշտացուցի, Քրիստոսին լացուցի, ուրիշին անիրաւութիւն ըրի, ուրիշ մէկուն սխալ ըրի, ուրիշին բարկացայ, ուրիշին ծուռ նայեցայ, ուրիշին ինչքը կերայ, ուրիշին հատուցում չըրի, ուրիշին խոստովանութիւն չըրի, ուրիշին մեղքը չներեցի, ալ ես շարունակէ։ Ուրիշին բարի սամարիացի պարտականութիւնը չկատարեցի, այս խիղճով, ով երկնաւոր Հայրս ըսելով, ինչպէս անոր կրնամ մօտենալ համարձակ, անկեղծօրէն կ'ըսեմ, պիտի չաղօթենք։ Այս լոյսով եթէ ճամբայ ելլենք, աղօթելու մինչեւ մենք իրաւունք չունինք։ Ուրեմն քննեցէք ձեր անձը, ձեր խիղճերը, ի՞նչ կ'ըսեն ձեր խիղճերը ձեզի։ Ես գիտեմ ճշմարիտ քրիստոնեաներ սխալ կ'ընեն, չեն ըներ չեմ ըսեր, հոս սխալ կ'ընեն, հոն ալ կու գան ձեռքդ կ'առնեն, աման եղբայր սխալ ըրի, աման ըսելի չէի, աման այս բանը ինծի չէր վայելեր, ամօթ է ինծի, ափսոս ինծի, կը ցաւիմ որ այսպէս ինկայ, ինծի ներէ ըսելով, անմիջապէս ի խիղճը կը դրդէ զինքը, խիղճը անհանգիստ կ'ընէ զինքը, եթէ իրիկուն է, եթէ պառկած է մինչեւ իսկ, խիղճը անհանգիստ կ'ընէ, եթէ աւելի արթուն հաւատացեալ է, գիշերը հագուստը կը հագնի, կ'երթայ անոր քով, բարեկամ, ես քեզ ցաւցուցի, ներէ ինծի, չեմ կրնար քնանալ, ամենէն գեղեցիկ խոստովանութիւնը աս տեսակ է։ Սակայն եթէ գիշեր չէ, եթէ առաւօտ է, անմիջապէս անոր քով պիտի երթանք, ներէ ինծի, ես սխալեցայ, արթուն խղճմտանքը այսպէս կ'ըլլայ։ Սակայն ես կը ցաւիմ մեզի համար, ոչ թէ գիշեր կ'անցնի, գիշերներ, շաբաթներ, ամիսներ կը ցաւցնենք, կը վշտացնենք, կը լացնենք, կը կոխկռտենք, կը հալածենք, կը նեղենք, կը բամբասենք, իր հասցէով կը խաղանք, իր պատիւին հետ կը խաղանք, զինքը կը չարչրկենք, անկէ վերջը բան մը չկայ պէս, բարեւ Աստուծոյ բարեւ կ'ըսէ, ամօթ մեզի։ Ի՞նչ բարեւ է, կեղծաւոր։ Մեղքցուցիր մարդը, բարեւ մը մնաց։ Բարեւ ի՞նչ ըսել, խաղաղութիւն ըլլայ, ո՞ւր է։ վարդապետները, այնպէս խոնարհ, այնպէս խորունկ, այնպէս սուրբ, այնպէս օրինակելի, այնպէս օգտակար կեանք ապրեցան, որ եւ մենք անոնց կեանքերը յիշելու ենք, անոնց հաւատքին վախճանը տեսնելու ենք, թէ ինչ հաւատք ունեցան, ինչ նեղութիւններու համբերեցին, ինչպէս ժուժկալութիւն ըրին, ինչպէս ներեցին, ինչպէս սիրեցին, ինչպէս ծառայեցին, ինչպէս փառք չուզեցին, պատիւ չուզեցին, գովեստներէն խրտչեցան, դրամ չուզեցին, դիրք չուզեցին, սակայն Աստուծոյ փառքին համար ապրեցան, ան խորունկ հոգեւոր կեանքերուն հետ մեր անձերը պիտի քննենք։ Այս է ճշմարիտ առաջնորդներուն կեանքը, անոնք կան Աստուծոյ շնորհքով, թէ եկեղեցական պատմութեան մէջ, թէ ներկայիս, եթէ քիչ, սակայն նորէն կայ, մեր անձերը քննելու ենք, թէ անոնք ինչպէս հոգեւոր կեանքի մէջ խորունկցած են, ինչպէս զօրացած են, ինչպէս յաղթական կեանք ապրեցան այս փորձութիւններուն մէջը, ինչ օրհնեալ վիճակ ունեցան, որչափ օգտակար եղան հանրութեան, մեր անձերը անոնց կեանքով, անոնց գործերով բաղդատելով, անոնց աղօթքի կեանքը, անոնց հաւատքի կեանքը, անոնց նուիրումը, անոնց զոհողութիւնը, անոնց նահատակութիւնը, եթէ Պօղոս առաքեալ կամ առաքեալներն առնենք, անոնց ինչ տեսակ կեանք ապրեցան, Աւետարանի մէջ կը տեսնենք, մենք այն ատեն շատ պիտի ամչնանք մեր կեանքին համար։ Եւ Պօղոս առաքեալին դարձը այսպէս առաջնորդի մը միջոցաւ եղաւ, թէպէտ ճամբուն մէջ Քրիստոս երեւցաւ, սակայն Պօղոսին սիրտը արդէն կոտրուած էր։ Երբ ինք Ստեփանոսը կը դատէին, Ստեփանոսը կը քարկոծէին, այն ատեն հոնտեղ ներկայ էր, երիտասարդ էր, ուսանելու եկած էր քամահրերուն ոտքերուն քով։ Եւ որ կը քարկոծէին, քարկոծողները իրենց հագուստները այս երիտասարդին քով ձգեցին, որպէս աւելի զօրաւոր քար նետեն։ Եւ սակայն այս երիտասարդ Ստեփանոսը ծունկի եկաւ, իր թշնամին համար կ'աղօթէ, երկնքի բացուած կը տեսնէ, Որդի մարդու Աստուծոյ աջ կողմը կը տեսնէ, եւ իր թշնամին համար թողութիւն եւ իր սիրտն ալ, իր հոգին ալ Աստուծոյ կը յանձնէ, այս տեսարանը տեսաւ, փիլիսոփաներէն ըսաւ. «Ես ալ ռաբբի եմ, ես ալ կրօնասէր եմ, իմ կրօնքս ալ զօրաւոր կրօնք մըն է, սակայն այս իմ կրօնքիս մէջը, այս ներողութիւնը, այս աղօթքը, այս Քրիստոսի հանդէպ հաւատարմութիւնը, այս տեսիլքը չտեսայ եւ չունիմ, ուրեմն անոր մէջ ուրիշ բան մը կայ, որ ես չունիմ»։ Եւ այս կերպով մարդը հոն զարնուեցաւ, թէպէտ իրենք Ստեփանոսը քարկոծեցին, Ստեփանոսին կեանքն ալ Պօղոսը քարկոծեց, Պօղոսը տապալեցաւ։ Հետեւաբար, սիրելի բարեկամներ, այսպէս խորունկ հոգեւոր կեանք ապրող առաջնորդներուն մենք շատ պէտք ունինք, ուստի անոնց կեանքին նայելով, անոնց վարմունքին նայելով, անոնց հաւատքին նմանող պիտի ըլլանք։ Այս է հինգերորդ չափանիշը։ Եւ վերջին պզտիկ գաղափար մըն ալ, պզտիկ ըսեմ եւ երկայն է, քիչ մը վերջին գաղափարը, այն ալ այս է։ Մենք սա եօթը հարցումներով ճամբայ պիտի ելլենք, մէկ մէկը քննելու ժամանակ։ Կարճ կարճ անունները տամ։ Եօթը հարցումները, առաջինն այս է. Իմ հիմա ճամբաս, իմ ներկայ վիճակս, իմ դիրքս Աստուծոյ կամքն է։ Ամէն մեղքի, ամէն ուրախութեան, ամէն ճամբորդութեան, ամէն խնդիրներուն, ամէն խօսքի, ամէն խորհուրդի, ամէն արարքի ժամանակ այս հարցումը պիտի ընենք. ես այս ինչ տեղ պիտի երթամ, այս ինչ խօսքը պիտի ընեմ, այս ինչ բանը պիտի ընեմ, սակայն առաջին պիտի հարցնեմ ես ինծի, թէ Աստուծոյ կամքն է այս ընելիք գործս։ Ասիկա պիտի փնտռենք մենք։ Աշխարհի մէջ ամենամեծ բանը Աստուծոյ կամքը փնտռել է։ En büyük şey intibah değildir. İntibah çok maralına verilmemiş. En büyük şey Allah'ın iradesini işletmektir. Ամենամեծ բանը արթնութիւնը չէ։ Ամենամեծ բանը Աստուծոյ կամքին մէջ մնալ է։ Յիսուս մէկ րոպէի մէջ խաչէն կ'իջնար, եւ իրեն առաջադրին, իջիր այս խաչէն, պիտի հաւատանք ըսելով, այսպէս պոռացին եւ կանչեցին։ Սակայն Յիսուս խաչէն մէկ սանթիմ չշարժեցաւ, որովհետեւ գիտէր որ Յիսուս, խաչը Յիսուսին համար Աստուծոյ կամքն էր, ազատութիւն կար, իջնէր քանի մը հազար հոգիներ կար, իրեն պիտի հաւատային, սակայն անիկա Աստուծոյ կամքը չէր, պիտի մեռնիմ, թող մեռնիմ, միայն Աստուծոյ կամքը կատարուի։ Ամենէն մեծ բանը բան, այսպէս եւ ասկէ շատ զօրաւոր, մենք բան մը ընելու ժամանակ պիտի հարցնենք, ասիկա Աստուծոյ հաճելի՞ է։ Աստուած երբ որ տեսնէ, կամ այս արարք ընեմ, կամ այս խօսք խօսիմ, այս դիրքի մէջ մնամ, Աստուած կ'ուրախանա՞յ մը, Աստուած կը հաճի՞ այդ բանը, Աստուած կ'օրհնէ՞ զիս այս վիճակին մէջ, ասիկա պիտի խորհինք։ Անոր համար մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս Յովհաննէս 8-րդ գլուխ, 29-րդ համարի մէջ շատ գեղեցիկ խօսք խօսաւ։ Իմ Հայրս զիս առանձին չի ձգեր, վասն զի ես միշտ անոր առջեւ հաճոյ եղածը, հաճելի բաները կ'ընեմ։ Կը փնտռէր Յիսուս թէ ինչ Աստուծոյ հաճելի բաներ, այն բաները կ'ընէր։ Հիմա մենք խորհինք ամէն բան առաջ թէ մեր վիճակը, մեր կեանքը, մեր խօսքերը, մեր խորհուրդները, մեր տունը, մեր խանութները Աստուծոյ հաճելի՞ են մը։ Ասիկա պիտի խորհինք, սիրելի բարեկամներ։ Այս է երկրորդ հարցումս։ Երրորդ։ Երրորդ հարցումս այս է։ Արդեօք Յիսուս իմ տեղս ըլլար, այսինչ խօսքը պիտի խօսէր, կամ այսինչ տեղը պիտի երթար, այսինչ հագուստը պիտի հագնէր, կամ այսինչ ուտելիքը պիտի ուտէր, կամ այսինչ պահանջները պիտի ներկայացնէր, եթէ Յիսուս իմ տեղս ըլլար։ Ասիկա միայն ուղղութիւն մըն է։ Դուք ընդարձակեցէք որչափ որ կ'ուզէք։ Յիսուս իմ տեղս ըլլար, այս շարժումները կ'ընէր, այս նորաձեւութեան ետեւը կ'իյնար, այսպէս կահ-կարասիին ետեւը կ'իյնար, այդչափ աշխարհին ետեւէն կ'իյնար, այդչափ սուղ հագուստներ կ'առնէր, այդչափ ծախսեր կ'ընէր, փուչ բաներուն համար։ Յիսուս եթէ իմ տեղս ըլլար, այս խօսքը խօսէր այն եղբօր, այն եղբայրը կը վշտացնէր, Յիսուս եթէ իմ տեղս ըլլար, եթէ Յիսուս իմ աշխարհ ըլլայ, ի՞նչ պիտի ընէր, ես ի՞նչ պիտի ընեմ։ Այս է հոգեւոր կեանքին ամենէն գեղեցիկ չափանիշերէն մէկը։ Յիսուս եթէ իմ տեղս ըլլար։ Ասիկա շատ ընդարձակ միտք մըն է, ձեր միտքին մէջ ընդարձակեցէք։ Չորրորդ։ Մենք չորրորդ հարցում ունինք։ Սուրբ Հոգին կ'առաջնորդէ՞ մը այսինչ գործ ընելու համար, այսինչ տեղ երթալու համար։ Ներկայիս բառ մը կայ։ Ներկայիս կ'ըսեմ տարիներ եղեր։ Սուրբ Հոգին, Սուրբ Հոգին զիս առաջնորդեց։ Սուրբ Հոգին դրդեց։ Այո, Հոգին դրդեց զիս։ Կ'ընդունիմ որ Հոգի մըն է։ Սակայն ի՞նչ Հոգի է անիկա։ Դժբախտաբար, շատ մը այսպէս Սուրբ Հոգին ըսաւ, Սուրբ Հոգին առաջնորդեց ըսողները այնպէս արարքներ, այնպէս գործեր կ'ընեն, որ Սուրբ Հոգին լուր չունի։ Սուրբ Հոգին չընէր, չըսէր անանկ բաներ։ Իրենց չար հոգին կ'ըսէ։ Իրենց սիրտը կ'ըսէ։ Հետեւաբար, մենք միշտ հարցում պիտի ընենք, թէ Սուրբ Հոգին զիս կ'առաջնորդէ՞։ Այսինչ բաներ ընելու, որոշէ ինծի համար ասիկա։ Որոշ առաջնորդութիւն ունի՞մ մը, այսինչ տեղ երթալու, այսինչ խօսք խօսելու, այսինչ գործ ընելու, որոշ առաջնորդութիւն ունի՞մ մը։ Այսինչ աղջիկին ամուսնանալու կամ այսինչ երիտասարդ առնելու որոշ առաջնորդութիւն ունի՞մ մը, կամ այսինչ մարդուն հետ ընկեր ըլլալու, օրթախ ըլլալու, խանութի մէջ, կամ այսինչ ճամբորդութիւնը ընելու։ Ես Սուրբ Հոգին կ'առաջնորդէ՞ զիս։ Ասոնք են չորրորդ հարցումս։ Միշտ ասիկա պիտի խորհինք։ Այս է չափանիշը։ Սուրբ Հոգիով չեղած ամէն բան Աստուծոյ հակառակ է։ Այն որ Սուրբ Հոգին կ'առաջնորդէ, ուրեմն սա։ Եւ թող չնեղուին բոլոր ժողովուրդը, բաներ պիտի ըսեմ մի քանի կտոր։ Սուրբ Հոգին Մենք հաւատացեալ ըլլալով շնորհքով կը փրկուինք, սակայն կը խորհինք, որ ինչ պախշիշներ պիտի առնենք, ինչ թագեր, ինչ անթառամ պսակներ, ամէնն ալ պիտի զրկուինք, ահ պիտի ըլլայ մեզի։ Սակայն այնտեղ անկիւնի մէջ նստած քոյր մը, այնտեղ իր աշխատանոցին մէջ աշխատող խեղճ եղբայր մը, որ անտեսանելի կերպով տուած է, անտեսանելի կերպով աղօթած է, անտեսանելի գործեր ըրած է, հոս պատիւ մը առած չէ, ամէն Աստուծոյ տետրակին մէջ գրուեցաւ, այնտեղ պիտի վարձատրուի, իսկ մենք հրապարակաւ մարդիկը պիտի աղքատանանք այնտեղը, պիտի սնանկանանք։ Դուք բարձր դիրքերը բան մը կը կարծէք, սակայն անոնց մէջ շատ վտանգ կայ։ Այս ալ կը բաւէ։ Հինգերորդ։ Ասում։ Այս ինչ արարքս ուրիշներուն բարի ազդեցութիւն կը ձգէ՞, ուրիշ հոգիներուն փրկութեան միջոց կ'ըլլա՞յ։ Բարի ազդեցութիւն, էի թէ ասես, համբաւաւոր բան մըն է, բարի համբաւ մը կա՞յ մէջը։ Այս բաները պիտի խորհինք։ Ի՞նչ է մեր ազդեցութիւնը ուրիշներուն վրայ։ Պետրոս առաքեալին շուքը կը բժշկէր մինչեւ։ Մեր շուքը, մեր գործունէութիւնները, մեր արարքները ի՞նչ ազդեցութիւն կը ձգէ ժողովուրդին վրայ։ Ասիկա պիտի խորհինք։ Ժողովուրդ, ինծի ինչ ընեն թող ընեն, ես քեզի պիտի նայիմ, մեղաւոր ես դուն։ Նստիր տեղդ։ Եթէ այսպէս կը խորհիս, մեղաւոր ես դուն։ Քեզի համեմատ մարդ չկայ աշխարհի մէջ։ Թագաւորը իր քեզին համար չ'ապրիր, նախարարը իր քեզին համար չ'ապրիր, պատուելին իր քեզին համար չ'ապրիր, աւետարանիչը իր քեզին համար չ'ապրիր, անդամը իր քեզին համար չ'ապրիր, ոչ մէկ հաւատացեալ իր քեզին համար կ'ապրի։ Ամէնս Աստուծոյ համար կ'ապրինք, ուստի ամէնս ուրիշին համար կ'ապրինք, աւելի վատ ժամանակ չունինք։ Ուստի մենք պիտի խորհինք, թէ ասիկա ուրիշին բարի օրինակ կ'ըլլա՞յ մը, օգտակար կ'ըլլա՞յ մը։ Ազդեցութիւն, ի՞նչ ազդեցութիւն կը ձգէ։ Կրնամ շատ բան ընել ես, սակայն ազդեցութիւնը ի՞նչ կ'ըլլայ։ Վերջի տարիներ չկայ աշխարհի, սակայն իմ ձգած ազդեցութիւնս, անունս զուր կը մնայ։ Վեցերորդ, ժամանակին այն ալ այս։ Ես եկեղեցին շինութիւն կու տամ, այս ինչ գործերով։ Եկեղեցի կայ ոչ թէ միայն մեղաւորներ։ Իմ աչքիս առջեւ ընդարձակ եկեղեցի կայ։ Աստուծոյ ընդհանրական եկեղեցին կայ, անտեսանելի եկեղեցին կայ, տեսանելի եկեղեցին կայ։ Հաւատացեալներու խումբեր եւ ժողովուրդներ ունինք։ Փառք Աստուծոյ։ Անոնց իմ օգտակարութիւնս ի՞նչ է։ Անոնց բարի օրինակ կ'ըլլա՞մ ես։ Այս ինչ խօսքով, այս ինչ արարքով, շարունակէ ինչ որ գիտես, այս ինչ քարոզներով, այս ինչ գրութիւնով, այս ինչ դրամով, եւ այլներով, եւ այլներով։ Ես անոնց բարի օրինակ կ'ըլլա՞մ։ Ինչպէս ինձմէ առաջ առաջնորդներ մեզի բարի օրինակ ձգած են, մենք անոնց օրինակին պիտի հետեւինք, ըսինք քիչ առաջ, մենք ալ ուրիշներուն բարի օրինակ պիտի ըլլանք, մանաւանդ մեր պզտիկներուն, որ անոնք մեզի կը նային։ Ի՞նչ կ'ընեմ ես, օգտակար կ'ըլլամ, թէ վնասակար եկեղեցին, Աստուծոյ զաւակներուն։ Այսպէս չափաւոր, ասիկա պիտի խորհինք, թէ ըրածս օգտակար պիտի ըլլա՞մ։ Մէկ գիրք պիտի գրէր, արգիլեցի ես։ Օգտակար չպիտի ըլլայ, մի գրեցի։ Չէ, պիտի ընեմ աչափ, ինչն ա, ոչ ալ ըլլայ, տես, տես։ Չի պիտի գրես այս գիրքը, ըսի։ Եղբայր մըն էր, մտիկ ըրաւ զիս։ Ամէն մարդ անշուշտ մտիկ չի ըներ։ Աղէկ որ գրել չդրի։ Մէկ ուրիշին հասցէով գրել, այսինքն մի կարծէք որ աւետարան պիտի քարոզէր։ Անոր բան մը չպիտի ըսէի։ Եօթը եւ վերջին կէտ։ Այս ու մնալ այս։ Այս ինչ բանը որ ես պիտի ընեմ, ես պիտի խօսիմ կամ երթամ պիտի գամ, Աստուծոյ փառքին համար կ'ընեմ, վերջին խօսքը այս է։ Այս առջեւով ճամբայ պիտի ելլեմ։ Պօղոս առաքեալ աչափ ընդարձակեցաւ, աչափ խորունկցաւ հոգեւոր կեանքի մէջ որ մեզի կը գրէ, արդ թէ ուտէք եւ թէ խմէք, ինչ որ ընէք, ինչ որ բառը շատ ընդարձակ բառ, ինչ որ ընէք, Աստուծոյ փառքին համար ըրէք։ Ես այն գործերը չըրած, պահ մը պիտի խորհիմ, ասիկա Աստուծոյ փառք կը բերէ, Աստուած ասով կը փառաւորուի։ Այո, մի կենար։ Աստուած չի փառաւորուիր, դու պիտի փառաւորուիս, կեցիր տեղդ։ Մինչեւ հոս կու գան, շատերը հոս ալ չեն գար, յա, մինչեւ հոս։ Եւ ասոր աղօթքը շատ կ'ըլլայ։ Փառք Յիսուսին, եղաւ փրկիչ եղաւ։ Յիսուս, զօրութիւն տուր, Յիսուս, ուժ տուր, կարողութիւն տուր, որ երկինքին արժանի ըլլամ, ամէն։ Ասոնք դիւրին դիւրին աղօթքներ են, եւ դիւրին դիւրին վկայութիւն է։ Ես մեղաւոր էի, Յիսուս ինձ փրկեց։ Փառք Աստուծոյ։ Ոտքի ելիր, աղօթեցինք, հայդէ փրկուեցար։ Պիտի։ Կը տեսնես, որչափ թեթեւ, որչափ թեթեւ, որչափ հարեւանցի, որչափ մակերեսային հաւատք եւ արթնութիւն, ապաշխարութիւն եւ հոգեւոր կեանք է, մենք ըսել է, թէ շատ թեթեւ վիճակի մէջ ենք։ Կամ երբ որ քիչ մը ծանր կերակուր կը տրուի, քիչ մը զօրաւոր, այն ատեն տեղերնէս պիտի չենք կրնար շարժիլ։ Երէկ քոյր մը, երբ ժողովը վերջացուցի, դուրս ելանք։ Այնչափ պզտիկցայ, այնչափ պզտիկցայ, որ կ'ըսէ, Աստուծոյ առջեւ, երէկուան քարոզը։ Այնչափ պզտիկցայ, այո, ըսի, պզտիկնալու ենք։ Ի, ասիկա դժուար է։ Ասիկա դժուար է։ Մենք մեծնալ կ'ուզենք, մենք երեւնալ կ'ուզենք։ Հոգեւոր անուն ցուցնել կ'ուզենք, հոգեւորացնել կ'ուզենք մենք մեզի։ Երբ որ շատ պզտիկնանք, երբ որ ծանր քարոզ ըլլայ, այն հարուածին տակ է, կը ճգնենք։ Ուրեմն անոր համար աղօթող պիտի շատ չկայ, խօսելու մէկուն ալ համարձակութիւն չունի։ Ալ ուրիշ անգամ թեթեւ քարոզ մը ըլլայ նէ, այն խօսիլ, այն խօսիլ կ'ուզէ, պատկերին ժամանակ պիտի չի տրուիր։ Ասիկա այսպէս է։ Սակայն ես մակարդակը, աւետարան մակարդակը չի պիտի չըսեմ։ Աւետարան մակարդակը այս է։ Անձնաքննութիւն այս կանոններով։ Միշտ թեթեւ կերակուրը սնունդ չի տար։ Եթէ բժիշկներ կան, ըսել դասախօսութիւն թող ընեն։ Միօրինակ կերակուրը սեզի չ'ապրեցներ։ Սեզի ամէն տեսակ, միայն բանջարեղէն չի բաւեր։ Կաթ ալ պէտք է, կարագ ալ պէտք է, եւ ռոստօ ալ պէտք է, հաւ ալ պէտք է, ձուկ ալ պէտք է։ Մերժիմեք շորպասին միայն չ'ապրեցներ։ Անոր համար կեանք ունենաք։ Ուստի ամէն տեսակ սնունդ պէտք է մեզի։ Այսօր ես շատ զօրաւոր սնունդ տեսայ։ Այս զօրաւոր սնունդը եթէ մարսէիք, ընդարձակ ընտիր կեանք պիտի ունենայիք։ Սակայն կ'երեւի թէ շատ ծանր է, չեմ գիտեր ինչ եղաւ ձեր ստամոքսը։ Ես իմ պարտականութիւնս կատարելուս սիրուն համար նորէն քիչ մը ժամանակ պիտի տամ։ Մակարդակը այս է, մենք խոնարհինք առջեւ։ Ով Տէր, զիս քննեցիր, ով Տէր, զիս քննէ, տես, նայէ, շտապ ճամբուն մէջ եմ, այսչափը կրնանք աղօթել, Աստուած ալ մեզի մեր վիճակը պիտի ցուցնէ։ Այսպէս քանի մը րոպէ աղօթք, եւ եթէ արտայայտողներ կան, ազատ թող զգան, վերջին ժողովս է արդէն, պիտի լռեմ։ Պիտի շտկուինք, Աստուծոյ առջեւ պիտի շտկուինք, եւ եթէ պիտի ուղղուինք այս պայմաններով, Աստուծոյ առջեւ պիտի խոնարհինք, անիկա մեր սխալները մեզի պիտի ցուցնէ, այն ատեն Եսայի մարգարէին պատմութիւնը իրականութիւն պիտի ըլլայ։ Նախ անիկա Աստուծոյ սրբութիւնը տեսաւ, յետոյ իր պղծութիւնը տեսաւ, յետոյ անոր կրակ դպաւ եւ անիկա մաքրուեցաւ, անկէ վերջը Տէրը լուսայն լսեց, ով ղրկեմ, անկէ վերջը անիկա մարգարէ կարգուեցաւ։ Ուրեմն մենք ալ ճիշդ այդ օրինակով, այս օրէնքով պիտի ապրինք։ Մտէք Աստուծոյ առջեւ, անոր սրբութեան մէջ, անոր նայեցէք, ձեր սխալները տեսէք, ձեր հիւանդութիւնները տեսէք եւ անոր շնորհքով մաքրուեցէք, սրբուեցէք, Աստուծոյ հաճելի կեանք ապրէք, անոր անունը փառաւորեցէք, ուրիշ բարի ըլլալու շատերը միջոց եղէք, վերջն ալ ուրախութիւնով ինքը դիմաւորել արժանի եղէք։ Ամէն տեղ իր ժամանակին տեղի է։ Ես շատ թեյ կը խմեմ եւ կ'ուտեմ, անուշ տեղ գրեթէ չկայ, անուշ ըսուածը երեսը շաքար է, մէջը նորէն դեղ է, անուշ տեղ չկայ։ Դեղը անուշ չէ, անուշ ըլլանը շաքար կ'ըլլայ, անիկա դեղ չ'ըլլար։ Ուստի սակայն մեզի դարման տուող, մեզ բժշկողները այն դեղի դեղերն են։ Հետեւաբար, հիմա Աստուծոյ խօսքը մեզի քիչ մը դեղ կու գայ, սակայն անիկա է, որ մեզ պիտի բժշկէ։ Եւ մենք Աստուծոյ անունին համար այսպէս ջանք թափեցինք, որպէսզի աւելի խոնարհ, աւելի սուրբ, աւելի մաքրուող, աւելի հաշիւները գոցուած, Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ շտկուած տեսնել ուզեցինք, Աստուած այսպէս տեսնել կ'ուզէ։ Եւ աս է մեր խաղաղութեան ճամբան, ըսինք, արդեօք եթէ հապա մեղաւորները ի՞նչ պիտի մնան։ Դատաստանը Աստուծոյ տունէն պիտի սկսի, անիկա կ'ընդունի մենք։ Եթէ արդարը դժուարաւ կը փրկուի, հապա ամբարիշտ մեղաւորները ո՞ւր պիտի մնան այն օրը։ Բարեկամներ, անոնք ալ թող խորհին։ Մէկ խօսքով, վերջացնելու սիրուն համար ըսեմ։ Անոնք, որ իբր մեղաւոր Աստուծոյ դատաստանէն իրենց մեղքերէն ազատիլ կը սիրեն, եւ կ'ուզեն, որ այս գործը լմննայ, Նոր տարին նորոգուած սիրտով սկսին, եւ կ'ուզեն, որ Աստուծոյ իրենց հաշիւ գոցելով, Նոր տարին նոր սիրտով, նոր Երուսաղէմի պատրաստութիւնով սկսին, բոլորս ոտքի ելլենք, աղօթենք, որ Աստուած մեզի նորոգէ։ Մեր գիտցածին համեմատ, Աւետարան լոյսով քով իր առաջնորդութիւնով մեր կարելին ըրինք մեղաւորներուն փրկութեան համար, դուն ինչպէս եկար չարչարուեցար, լուռ ըրինք, դուն իջար զանոնք բարձրացնելու, դուն խոնարհեցար այսպէսները վեր առնելու, դուն մեռար այսպէսներուն կեանք տալու եւ յաւիտենական կեանք տալու նպատակաւ, դուն խաչուեցար մեզի պսակ ժառանգեցնելու, դուն որդի մարդոյ եղար մեզ Աստուծոյ զաւակներ ընելու, այդչափ չարչարելի դուն մեղք սեպուեցար մեզի Աստուծոյ արդարներ ընելու, դուն անէծք եղար մեզի սուրբեր կոչելու, քեզի ասոր համար փառք կու տանք։ Մեզի համար ալ, ով Տէր, կ'աղօթեմ, այդչափ բաներ գիտնալէն չէ, այսօր մեր անձերը քննեցինք, քննելով շատ թերի տեսանք, ով Տէր, առջեւիդ, քու լոյսիդ մէջ, մեր սխալները, մեր թերութիւնները, մեր ներքին հիւանդութիւնները տեսանք, այդպէս տեսանք, որ ոտքի ելլելուն վրայ չհամարձակեցանք։ Անոր համար, Աստուած, կ'աղօթենք, ով Տէր, մեր սխալները եւ մեր մեղքերը դուն մեզի ներես, դուն մեզի քու արիւնով լուաց, մաքրես, սրբես, քու կրակով դուն մեզի այցելես եւ մեզի այնպէս զօրացնես, որ այս չար աշխարհին վրայ ասկէ վերջը մեր ապրած կեանքը քեզի հաճելի կեանք մը, քու կամքիդ համաձայն կեանք մը, Սուրբ Հոգիին առաջնորդութիւնով կեանք մը, եթէ դուն մեր տեղ ըլլայիր, ինչպէս պիտի ապրէիր, անոր պէս կեանք մը, ուրիշներուն օրինակ եղող կեանք մը, ուրիշ հոգիներուն փրկութեան միջոց եղող կեանք մը, զԱստուած փառաւորող կեանք մը, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի դիմաւորել արժանի կեանք մը, ամէն օր ապրելու համար, մեզմէ ամէն մէկուն դուն այցելէ։ Եւ սամուած խօսքերը այս կերպով մեղաւորներուն փրկութիւն, զաւակներուն մէջ այս կերպով արթնութիւն։